Pak? Mau diangeti, Pak? Oh, Tramtib! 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 Aduh, Tramtib! Ah, Tramtib! Aduh, ya Allah! Tramtib! Oh my God, oh my God, ya ampun. Mak mano ini, daripada aku ditangkep Tramtib, lemak aku dicekek antu lagi. Aduh, ya ampun, kontrakan belum bayar pulo. Anu ini, ah, ya Tuhan. Oh my God, oh my God, aduh. Nah, mati aku, mati. Oh, ya Tuhan. Oh, daripada aku ditangkep Tramtib. Oh, ya Tuhan, lemak aku dicekek antu. Ya Tuhan, oh my God. Ngapo mak itu be dimbek ati, oh? Sakit perut. Bobok kentut. Ya Tuhan, terimo kasih ya Tuhan. Mulai besok aku dak galak lagi jadi banci. Aku nak jilbab bae. Ya ampun.